Ingdeng kethom Terang Rongchocho ningkan isi keme, Howraghat Chomna Terang arong along kepadoponji aphan tirikam amei kesengpon. Pini Paipai niphai 29 arni, Howraghat Chomna Terang arong, rong asar Biren Singh Terang ahem along Terang Rongchocho ningkan isi kemepi kepachunponji aphan pura tirikam amei sengpon. Bangso amei along Sarsing Terang pen mei chepahemphuponsi kongchunbang Khoya Singh Terang pensi mei kepha lamthe pachinipon. Non nangkeleji aningkan mate 2026 aningkan ingdeng kethom Terang Rongchocho ningkan isi ameipi Howraghat Chomna Terang arong alongsi padoponpo. Ingdeng kethom Terang Rongchocho ameipi alir alon lapen ingthir-et pen kepachunponji aphan tirikam ameiphu Bijoy Terang, dunmeiphu Hemari Terang lapen chunbang Gojen Terang, rap chunbang Sumin Terang atum aphan arpu pekponlo. Lapen bangso Terang Rongchocho amei February mate Thangthang achiklo Howraghat Chomna Terang arong alongsi padoponpo. Lasi halabangso arni Karbi Anglong pen chenglok North East arlo atok ano kedo Terang Rongchocho aro aring atum nangchetongdunpetji aphan Terang Rongchocho amei ahin pen kachiningripon pusi nelitum News Fast Karbi Anglong pherangke Dorsing Terang pen birta nangpale. Chomna Terang arong abasa hem mate Biren Terang ahem nelitum la ingdeng kethom Terang Rongchocho amei ningkan isi ameipi kepachunji aphan tirikam amei senglo. Lasi laso tirikam amei along meiphu arpu abangke Bijoy Terang. Lapen de dunmeiphu arpu lake Hemari Terang. Lapen te kongchunbang arpu abang nelitum Gojen Terang aphansi piponlo. Lapen rap chunbang Sumin Terang aphansi piponlo. Lasi labangso amei abangke dak Chomna Terang arongsi non kevangji aningkan mate 2026 aningkan Thangthang si bipon-ikpo. Lasi halaso kebi ahut kadokave aphan nangpachetongdun-etji aphan nelitum Terang Rongchocho atum aphan ta chiningrilo. Lapen te dak pini kesengpon la tirikam amei abangphu do-an aphan ta methang methang akam chiklem pen nepachunji aphansi chiningrilo. Konat havar me? Havar. Havar abangke dak Howraghat Chomna Terang arong.